Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Nah, teman-teman, ini dia nih layangan yang udah aye borong, yang aye beli dari home sale-nya Mpok Sophia ame Abang Kali. Wow. Lihat-lihat yuk. Nah, di mari nih ada layangan kuntilanak, no. Hey. Terus ada layangan yang kecil-kecil nih. Ini keren juga nih layangannya, teman-teman. Same ada layangan katanya sih ini layangan kodok ya. Layangan kodok yang buntutnya panjang, perasaan lebih mirip ikan asin dah. Coba dah, perhatiin noh. Kayak ikan asin perasaan aja. Ikan asin ya, bener ya? Ayo nyebutnya ikan asin aja dah. Noh, layangan ikan asin. Ayo pengen coba naikin dah yang ini dah. Kayaknya seru nih layangan ikan. Nah, temen-temen ayo juga udah beli nih benang gelasannya noh. Dijamin dah kalau ngadu ayo bakalan menang nih. Nah, ini rencananya buat layangan yang ini nih. Yang ini teman-teman, gimana? Layangan aduan. Teman-teman, ayo udah nyampe nih di tempat yang biasanya nerbangin layangan di mari. Tapi susah bener dah naikinnya dari tadi. Dah, ayo mau nyoba nerbangin lagi deh. 3 hours later. Nah, udah manteng nih layangannya. Nah, ayo taruh dulu kagak apa-apa nih. Layangannya anteng banget soalnya. Ayo tinggal ngopi dulu dah. Ah. Taruh di mari dulu, sangkutin dah di pohon. Nah, ayo sangkutin dulu dah. Deh, ayo tinggal ngopi dulu. Oh no. Ah, seger banget teman-teman. Ayo habis ngopi. Deh, lanjut lagi nyok. Ah, lihat layangan aye nyok. Nyok, tadi pan aye yang sangkutin di pohon. Orang layangannya anteng bagus. Nyok. Lah. Lah, layangan aye kemana ini? Lah, benangnya mana? Lah. Lah, kemana layangan aye? Layangan aye kemana nih? Aduh, oh, tolong. Ada yang lihat layangan aye kagak ya? Woi, aduh, apes deh. Ampun, layangan aye kemana nih? Aduh. Aduh, gimana nih? Aduh, gimana nih? Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini seru banget dah. Kemarin Aye ketemu sama rombongan ondel-ondel. Ngiringin bocah yang pengen disunat. Eh, tapi kok bocah yang pengen disunat mana ya? Penasaran kan, teman-teman? Nih, langsung kita lihat aja videonya. Teman-teman, lihat dah di depan, pas bener aye lagi jalan-jalan. Eh, ketemu sama iring-iringan rombongan orang yang biasanya nganterin sunatan. Oh, rame bener, teman-teman. Tuh, lihat tuh di depan tuh, ondel-ondelnya aja ada dua tuh, si empok sama si abang. Tuh, mantep bener dah. Kebeneran banget aye ngevideoin di mari nih lagi jalan-jalan. Oh, halo. Namanya aye lihat kayaknya nih rombongan orang yang nganterin sunatan ya, Puy. Yang disunat siapa, Po? Nah, itu dia, Bang. Abang lihat Acil kagak? Oh, Acil yang jual bakso Malang. Di sono no, Po. Lah bukan. Acil anak aye yang mau disunat. Tadi pas acara udah mau mulain dia ngilang gitu aja, Bang. Cuman kan nih acara kagak bisa ditunda. Aduh, bingung dari gimana. Aduh. Nah, lu gimana dong, Po, jadinya? Siapa yang gantiin? Lah tahu, si abang kali ya no. Yang gantiin si Acil. Sunat dua kali. Seenak-enaknya aja si Empok kalau ngomong. Kagak mau lah. Ron, cariin ngapa, Ron, si Acil, Ron? Aye kan kagak kenal sama anak abang. Mukanya kayak bagaimana aja aye kagak pernah lihat. Iya. Ini bocah gimana sih, nyusahin bener ya. Acara udah mulai nih. Malah ngabur lagi. Aduh, siapa yang nyari gantiin? Ron, gantiin ya. Eh, enak aja kagak mau ah. Nggak mau, aye kudu pulang sekarang. Ah, gantiin bentaran ah. Ayo, ayo sini, ayo. Ah, kagak mau, Bang, ah, kagak mau. Dadah.